Mi persona a bin cu un iniciativa pa bin cu un bijzondere commissie nobo den Parlamento cu ta yama Integridad Parlamentario. Kico esaki ta bay ta encera? Nos a wak caba cu manera Sint Maarten tin un ley pa Parlamento na unda ora cu un parlamentario ta sospechoso e no por drenta Parlamento, e ta wordo geschorst te ora cu e por limpia su nomber of te ora cu e wordo cera. E no ta haya pago. E no por ehersé su funshon mas. Ke men, esaki tambe ta algu ku nos ke bin kuné pa nos pais Aruba, ya ku tin un sospechoso ku tantu mas ku 21.000 dokumento di prueba, unda ku tin testigunan, tantu kos en kontra di dje, e ta mustra hopi malu pa nos pais, e ta mustra malu pa nos parlamento ku ta e órgano di mas haltu di nos pais y nos kier restaura e credibilidad bek na nos parlamento, nos kier integridad atrobe den parlamento, pasobra un por ta asina cu e controladornan di gobierno no tin niun hende pa controla nan. Ta exigi integridad y transparencia di gobierno, pero no ta exigie na e parlamento di Aruba cu ta pasando den un caso bochornoso awor aki. Mi ta kere pueblo merece e respet, merece integridad y cu su representantenan ta hendenan digno. Mi ta wonder con señor Benny Sevinger ta pensa y demas votadornan, sostenedornan di señor Benny Sevinger, demas politiconan, principalmente e partido di mas, Partido di Accion 21, con nan ta para na e punto aki caminda cu bo ta wak ora un delegacion di Aruba ta bin, anto nan ta bay Hulanda, nan tin cu bay representa Aruba, pero tin un caso sumamente grandi. Hopi mahos mi mester bisa cu ta tumando lugar den corte y esaki ta pone cu Aruba su credibilidad, su creencia pa su politiconan cu si ta haci un bon trabou, cu si ke demostra cu nan ta para firme pa e pais aki, ta wordo tambalea. E awe den oranan di mainta personal di duana cu ta encarga cu control di containernan a yama sindicato SADA pa asina tene un reunion extraordinario. E asunto tin di haber cu un disgusto cu tin bou di e personalnan di duana ariba e uitspraak di autotoelage. E miembronan di duana ta hopi disgusta pa motibo cu gobierno no ta cumpli cu e decision di hues ariba e asunto aki. Presidente di sindicato Edward Maduro ta splica tur e detayenan pa cu e accion cu a tuma lugar awe. Awe mainta, koleganan di e sekshon di vrijmaking, esnan ku ta enkargá ku e kontrolnan di konteinernan, nan buchi a yena. Nan a yama sindikato SADA pa un reunion ekstraordinario, mirando ku tin un disgusto basta grandi ta bibando den nan pasobra manera boso tur por kòrda na fin di yüni tabatin un uitspraak den kaso di hoog beroep Pa lokual ta trata autotoelage, pa djis por duna un splikashon kòrtiku, e autotoelage a bin na vigor mirando ku e koleganan ta usando nan outo personal riba e ta riba un negosiashon ku dienst, pasobra no tin sufisiente outo di dienst òf no tin outo di dienst mes pa nan usa, kimente e ora a bin un proposishon di parti di dienst pa asina nan hasi uso di nan outo personal. Pa hasi trabounan pa Land Aruba, pa gobierno, anto asina nan ta haya un vergoeding pa cubri gastonan di gasolin, gastonan di mester gastonan di service auto cu tresenta cu ta bay aumenta pasobra nan auto ta bay bira e auto di dienst manera di bisa. Kico a sosode cu ora cu a sali na cla cu tin un beleid cu gobierno mes a introduci na 2017 cu ora cu bo ta hasi uso di bo auto personal pa trabounan regular, bo ta kòm in aanmerking pa un vergoeding di 700 florin. Pero kiko a sosodé? Nan a bisa ku e koleganan no mester haya 700, ma 300 florin. Anto nan a bin un diskrepansia òf un desakuerdo. Lamentablemente ta ku nos mester a bai korte den promé instansia. Tabatin un grupo ku a pèrdè nan kaso i tabatin un grupo ku a gana nan kaso. Pero esnan ku a pèrdè nan kaso e tempu ei hues a Hues a overweeg un kilometer stand, pero cu e introduccion di e beleid na 2017, gobierno mes a opta pa aboli e kilometer stand of e kilometer vergoeding. Ke men dus pasobra segun gobierno e tin mucho administratieve werkzaamheden pa keda hou bij e kuent di kilometer, anto e ora a bin cu un beleid unda cu tin cinco categoria. Anto ora dependiendo kon kon frekuente bo ta usa bo outo, anto ora bo ta kai den un òf otro kategoria. Mirando ku nan a pèrdè, algun a pèrdè nan kaso den promé instansia, a bai hoger beroep i akinan nan hues a duna nan rason pasobra e hues den e promé instansia a ya a toets kilometer vergoeding, pero esei no ta eksistí mas. Kende dus e ora nan a haya nan Nan haña nan rason di hopi beroep ku ta 700 florin nan tin haya, dus e kategoria máksimo. Kiko ta pasa ku tin dos luna ta bayendo kaba i te dia di awe ainda nan ta wòrdu pagá treshen florin. Anto aki nan ta kaminda ku nan ta haya hopi lamentabel pasobra nos tur sa ku e gastunan pa gasolin a subi drástikamente e último lunanan aki i awor a kuminsá baha pero ainda e ta haltu. Mi ke men e no ta e no ta normal ku bo ta bai obligá hendenan kore ku nan outo manera di bisa i paga nan un miserabel treshen florin siendo ku nan tin derecho pa e sheteshen. Y nos ta bolbe cu lidernan di fraccion den oposicion a reuni awe cu gobernador pa loke ta trata presupuesto 2023. Tambe NV Elmar ta duna un bista loke a pasa cu e ultimo storing na Aruba. Nos ta bek mesora cu mas noticia. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellares Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellares Casino VIP booth. Hoo bo! Cu Stellares Casino si mi ta gana! I awe lidernan di frakshon avp mas i Akshon 21 a reuní huntu ku gobernador di Aruba pa vosiferá nan preokupashonnan pa loke ta trata e presupuesto 2023 ku awor a presentá na Parlamento di Aruba. Pa ku e asuntu aki tambe e parlamentarionan a manda un karta na Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes i tambe Minister Xiomara Maduro unda ta splika e preokupashonnan. E parlamentarionan ta elaborá. Awe nos ta tin un audiencia cu gobernador. Fraccionnan den oposicion conhuntamente a manda un carta pa Prome Minister Evelyn Wever Croes y Minister Xiomara Ruiz Maduro cu un preocupacion hopi hopi grandi cu e presupuesto 2023 cu worde presenta na Parlamento ta un farse completo. Pasobra no unicamente na ultimo ora a haci cambionan di BTW pa BBO, pero henter e proceso di legislacion di un presupuesto y e derecho di Parlamento pa por analisa, supervisa y na finalmente vota riba e presupuesto a wordo mina pasobra e consehonan cu ta forma parti integral di e proceso aki ta e consehonan di Raad van Advies y consehonan di CFT. E gobierno den e caso aki a mina e autoridad di institutonan aki tambe pasobra el a manda un presupuesto pa Raad van Advies y CFT y a manda un presupuesto completamente otro pa Parlamento door cu a cambia BTW den BBO y p'e motibo ey e consehonan cu nos tin di CFT y esunnan di Raad van Advies no ta cuadra cu e presupuesto cu gobierno a entrega. En corto esaki ta e carta dus pa cual ta worde referi na dje ku nos a manda i nos a firma i ku a bai naturalmente pa Minister President i Minister di Financiën, kaminda esensia ta ku nos ta pidi pa trek in e presupuesto 2023 pasobra bai nou nos sa ku ta gran parti fiktisio, kambionan ku a wòrdu hasí na último ora sin haña konsehonan nesesario. Y awor aki nos ta den un situacion, bo por bisa, caminda cu Gouverneur, manera a wordo bisa, invita cada lider di e fraccionnan di oposicion pa intercambia awe tardi. Esey ta loke a sosode y nos a trece padilanti tambe no solamente nos preocupacionnan cu nos tin, nos, bo por bisa, loke nos ta wak ta bay robes, pero tambe loke nos cada un como fraccion of como, ya, partidonan representa den Parlamento ta mira cu por ta cosnan cu gobierno por a haci pa por tin awor aki un situacion mas ainda cumpliendo cu loke a wordo sugeri por ehempel door di CFT. Loke ta kibra mi kurason ta ku nos ta wak un gobièrnu ku ta insistí di no kumpli ku rekomendashonnan di CFT i oportunidatnan ta pasa. Dentro di un pobresa kresiente nos ta wak por ehèmpel na nos isla hermana Kòrsou nan ta negosiando pa renegosiá ful nan debe skapando 20 mion florin anualmente. Aruba tuma e mesun paso, pa nos lo ta un ahorro of nos lo scapa 150 pa 200 miyon florin. Esey ta placa cu gobierno por usa pa enseñansa, pa crisis social y lugar di sinta bringa CFT, lugar di brinda sinta schuif e problema pa futuro, e constantemente nos ta wak esaki ta un gobierno incapaz y indispuesto di tuma e accionnan necesario pa scapa nos pais, pa trece alivio pa nos pueblo y realmente el a yega un Punto di preocupacion cu ta tene Rijksministerraad e lo mester wordo trata pasobra ki nan mes nan no por haci nan trabou. E ultimo tempo NV Elmar ta confrontando cu bastante storing rond di Aruba. Maintenance Specialist di NV Elmar, Jonathan van der Linden ta splica dicon e storingnan aki a sosode. Berdad ultimo tempo nos tin varios storing den e red di Elmar, tin varios factor. Tin un parti cu manera bo bisa parti calor. Ta un factor tambe cu ta afecta nos nos red. No no den den parti capacidad pero tambe e kabelnan ta ta bou tera manera bo sa e kabelnan ta ta worde mas un tiki mas belast y y cualkier ban bisa cualkier daño cu e kabel ta tin anterior cualkier hende cu por a coba e e kabel anterior actualmente por ta door di e calor E ta e ta haya un kortsluiting y e ta afecta e area. Dus cayente ta afecta e kabel bou di tera? E kabel bou di tera, corecto. Tambe nos tin, bo sa tin tin temporada di yobida, esey tambe ta afecta nos nos instalacionnan. So no solamente kabel, pero ban bisa e instalacionnan di voltahe halto, e humedad e humedad ta subi den e area, anto e ta afecta e instalatie. Continuamente nos ta haciendo onderhoud riba e equiponan, ke men esey ta algo cu ta purba pa misa mitiga e problema enanan. Tambe tin temporada di mal tempo, mal tempo tambe ta ta afecta nos, blikseminslag ta algo cu ta afecta nos grandemente, nos ta keda monitorea esey semper, nos ta semper pone nos nos ekipo, nos personelnan kla pa ora e ban bisa temporadanan ki sosodé pa nos por tackle nan. Mane bo por wak e manera na bo kas, ban bisa bo tin un breaker box anto bo tin un breaker ta bai pa e kushina, por ehemplo. Kushina bo tin dies stopcontact. Un di e stopcontactnan haya un kortsluiting, tur e otro stopcontactnan a a keda sin koriente. E ta mesun mesun ko ku anos tini pero den un eskala mas grandi. Anto kiko nos hende ta bai hasi pinpoint ta kua ta unda e problema ta isolá ke men sagregá e problema anto bra por pone koriente bek. Ke men e humedat ta hasi un efekto grandi vooral anochi ke men humedat ta subi anto bra tambe nos a haya ku ku den e dianan aki nuebe or di anochi ta ora ku e pik ta haltu. Ke men tur hendenan a yega nan kas, nan ta senda nan airco. Awendia bo ta papia tambe di hopi electric vehicles. Tambe nan ta yega charge nan auto, ke men e load ta haltu. Den ultimo mi ke sa cuatro dianan nos a experiencia un piek ku nunka nos a experiencia prome. Ku nos tin capacidad, si nos tin. 256 megawatt di capacidad di di transformer e for. Nos tin ruim genoeg capacidad, pero hier en daar nos tin Efecto cu por pasa. Por pasa, si. No solamente storing ta sosode tur ora, pero tambe chauffeurnan burachi cu ta dal den palo di luz. Señor Van der Linden ta splica e proceso na momento cu esaki sosode. Correcto, wak, e palo di luz e ta e ta algo hopi dinamis, it all depends unda e palo di luz ta, kiko precies e palo di luz tin riba dje, si e tin un transformer, si e tin un kabel di diesdos mil ku ta bai riba dje, e trabou ta bira mas mas grandi. Ora algo asina sosodé, bo bisa gran parti ta sosodé mardugá. Ke men ora nos personal ta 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 na kas. E momento einan nos ta wòrdu notifiká dor di polis ku un aksidente a sosodé. Banda di dje tambe nos ta haya notifikashon di nos sistema di SCADA. E ora nos ta bai saka nos personeel, nos ta bai saka nos personeel, nos ta bai ter plaatse. Polis normalmente ta hala tur hende atras pa pasobra mayoria biaha waya ta kolga. I polis komo un hende no tin hopi know-how di koriente e ta pa siguridat di e komunidat e ta hala tur hende. Te ora ku Elmar yega anto Elmar ta bai den nos kaso bai midi Bera koriente a bai. E ora nos bisa polis oke pa nan por kuminsá ban bisa hala e hende òf kita e outo ku a aksidentá. Na e mes momento nos ta yama nos personeel tambe nos hasi inventarisatie kiko ta e material ku mester. Un pol, un transformer, tur e onderdelennan, waya. Anto e ora nos ta yama magazijn. E magazijnmeester tin ku bin, nos tin ku yama e boortruck operator, e hijskraan operator. Anto pra pa misa tres pa cuatro lineman cu mester bay cuminsa mobilisa. Nos ta prome cu pone e e e lugar safe pa nos trahadornan, ke men nos ta set up e lugar safe. No solamente di coriente, tambe di e e e autonan cu ta pasa, pasobra e momentonan nan ta pone coriente bay ta scur. Autonan ta pasa, nan no ta wak kico ta pasando, anto pra Nos haya varios biaha cu auto ta no ta respeta ni e pionanan. P'esei nos a set up e lugar full safe, anto por e ora pa ruim op locual cu tin, ke men e kabelnan, e wayanan benta abou, saca e pol bieu, pone un pol nobo, anto arma esei. Anto esei por dura entre cuatro pa seis ora, tin ora un tiki mas depende kico mas tin e pasa. I e esei ta signifiká tambe ku e ful e área einanan ta keda sin koriente. I ora nos bolbe Universidad di Aruba ta preparando p'e aña academico nobo. Tambe Lady Ruth ta kla pa presenta Alegria di Ruthie edicion tres. Nos ta bek cu mas di esaki aki rato. Keda cu nos. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient-rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Aruba, U-Boat 156, San Nicolas, 16 February 1942. People will die, Frank. A wolf pack of German submarines under the name of Operation Neuland was sent to the Caribbean in order to disrupt the oil production and transport for the island's war efforts. The oil industry on Aruba was amongst their targets. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Cada aña ariba e di dos diabierna di september ta e comienso y apertura di aña academico nobo na Universidad di Aruba. Rector di Universidad esta Viola Heutger a comenta cu e gobernador como tambe minister di Enseñansa y otro ministernan lo ta presente durante e apertura. Ademas el a informa cu den siguiente añanan lo bin cu mas estudio y careranan nobo. Deze vrijdag vieren wij de academische opening van het studiejaar. In de landsverordening van de Universiteit van Aruba staat vastgeschreven: op de tweede vrijdag van september wordt het nieuwe studiejaar geopend. Dat betekent ook dat we op dit moment echt aan het afronden van het oude studiejaar zijn en nog studenten hard bezig zijn de laatste loodjes aan het oude academische jaar te leggen, nog hun scriptie ja, klaar te stomen en dan wordt echt het nieuwe studiejaar op vrijdag geopend. Dat is een academische plechtigheid die ook laat zien dat we in verbinding staan met het eiland, met de samenleving. We verwachten heel veel gasten. We hebben de minister van Onderwijs gevraagd om het academische jaar te openen. En de gouverneur heeft toegezegd dat hij komt, de minister-president, statenleden. Dus we zijn heel verheugd zoveel mensen, hoogwaardigheidsbekleders van het eiland te mogen begroeten. Naast ons studenten. Maar die dag is ook belangrijk. De ouders, de nieuwe leerlingen hebben het vertrouwen uitgesproken aan de universiteit. Komen hier hun studie volgen. En dit jaar mogen we 746 studenten begroeten die hun studie volgen aan de Universiteit van Aruba. En tijdens dit studiejaar gaan we ook nog verder groeien omdat op dit moment loopt al onze Master in Business Administration. En in het voorjaar gaan we twee nieuwe masterprogramma's starten. Eentje in System, in ons Sustainable Island Solutions. En een andere ook een OGM, Master in Organization, Management en Governance. Online was natuurlijk tijdens COVID heel belangrijk. Daar hebben we nog flinke stappen in gezet. Zelfs zo dat we nu al onze medewerkers, staf, faculty, iedereen die hier rondloopt, een training basiskwalificatie technologie gaan aanbieden. En we gaan door met dat hybride. Dat concept beviel ons zeer, omdat nu hebben we niet meer invliegers die heel kort komen, ongelooflijk veel onderwijs geven, maar we gaan het hybride aanbieden. 4 weken online, 3 weken op locatie. En zo heb je gewoon een beter onderwijsmethodologie en een beter samen zijn. En daar zijn we heel blij dat het dankzij de nieuwe techniek goed kan. Aanstaande vrijdag bij de opening academisch jaar hebben we een juridisch onderwerp gekozen. En daarvoor hebben we de president van het gemeenschappelijk hof van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Bonaire uitgenodigd om te komen spreken. Nou, dit jaar hebben we ongeveer 25 eerstejaarsstudenten. In totaal zo'n 150 studenten. Dus dat is zowel de bachelor als de masteropleiding. En we hopen natuurlijk altijd op meer studenten vanuit Aruba. Want eigenlijk ja, volgen ze een Nederlands programma wat voldoet aan de Nederlandse rechtenopleiding. Maar dan hier in Aruba met veel gastdocenten, veel vaste staf. En studenten die, ja, die worden meester Arubaans recht en kunnen daarna als advocaat, rechter, officier van justitie aan de slag. M'a cuminsa na 2018, aña pasa mi a termina mi bachelor's, anto ja, semper mi ta gusta ley, mi ta importante pasobra cu mi ta wak bida manera un wega y ley ta e reglanan cu nos tin cu sigui pa nos biba bon. Anto, si, awor aki mi ta haciendo mi masters aki na universidad y tambe mi ta klassenvertegenwoordiger di masters. Pa por traha bek na Aruba ta importante pa nos conoce nos mesun leynan. Anto no tin un miho caminda cu pa studia aki na Aruba mes. Banda di esey, mi a haya oportunidad aña pasa, ora mi a bay cuminsa mi masters, pa haci un exchange. Kiermen, esey a pone cu mi no mester a haci un lening, mi no mester a hinka mi mes den debe eigenlijk, pa mi por a studia afo, y mi por a gewoon exchange via Universidad di Aruba mes. FADA ta preparando pa lansa temporada nobo di documentario cu ta relaciona cu personanan cu pa un of otro motibo a pasa den un situacion fastioso cu tin di haber cu adiccion, depresion of otro situacion similar. En total ta produciendo cinco documentario nobo. E aña aki un biaha mas, despues di 3 aña consecutivo, FADA tambe ta bolbe lansa su di cuatro temporada di documentario basa riba bida real. Nos documentarionan tur aña ta pa e meta principal eigenlijk ta pa informa, educa y concientisa tur e comunidad arubiano ariba uso, abuso, salud mental, adiccion. E idea ta cu aki tambe nos tambe tin un serie di documentario basta. enorme den informashon. Mas aki rato mi kolega lo bai amplia tambe riba e tópikonan ku lo bai bin dilanti e aña aki. Otro siman, dia sinku di sèptèmber, e promé ta sali. Nos ta invitá komunidat kompleto di Aruba pa tira un bista riba esaki. Laga nos hóbennan tambe forma parti di esaki, pasobra e informashon aki ta hopi importante pa nan. Nos ta bezig ku dokumentario, nos tin sinku storianan sumamente hopi interesante. Tras di esaki ta pa pa personanan sa ku tin ayudo pa loke e persona por ta pasando, depende kiko e ta. Nos kier sa ku bo no ta bo so e momento kinan òf bo no ta bo so, ku tin hendenan ku lo tei pa skucha bo, tin lugánan ku por yuda bo di yega pa buska un ayudo. I semper no warda te na último, sino manera ku bo ta wak un lus kòrá sende, buska ayudo di biaha pa no warda te na último ke bira pio. Mi ta hasi un invitashon na Komunidat kompleto di Aruba pa fechanan diesinku di sèptèmber, bintidos di sèptèmber, bintinuebe di sèptèmber, seis i diestres di òktober pa forma parti. Nuebe or di anochi e dokumentarionan ta launch. Kada pasa un siman. Bo lo por mira esaki na Telearuba, na bintikuater ora, Mas Noticia, Diario TV, E Arubiano News, Noticia Cla, Bo Informadó, ariba e Facebook di fada y tambe riba Viral dos nuebe shete. Dus nos ta haci un yamado na comunidad completo, adulto, hoben, na tur persona cu ta desea di wordo bon informa y bon educa, mira e documentarionan aki y laga e impacto aki keda cu bo, anto pa nos por sigui educa henter comunidad di Aruba ariba loke ta adiccion y salud mental. Y den salud, cada aña mas o menos 476 mil mericano ta wordo diagnostica cu e malesa di Lyme. CDC a reporta cu e malesa aki ta birando mas comun na Merca. Y den e momentonan aki solamente tin un vacuna den desaroyo pa asina preveni e malesa aki. Un investigacion cu ta bayendo den e di tres fase. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente informe. E úniko vakuna den desaroyo ku lo por protehé bo kontra e malesa di Lyme. Pfizer a informá ku nan lo kuminsá ku un ensayo klíniko pa asina kontrolá si e vakuna ta sigur i efektivo. The best part about Lyme disease is it's preventable. Ekspertonan di salud a komentá ku usa repelente ku un konsentrashon di por lo ménos 20 prosènt huntu ku paña manga largu i karson largu lo por yuda ku e karpata no lo pega riba bo kurpa i transmití e bakteria ku ta kousa e malesa. Pero den e momentonan aki no tin un vakuna ku lo yuda prevení esaki. Mas o ménos 6000 persona di edat di sinku aña òf mas grandi lo partisipá di un prueba médiko. Partisipantenan lo wòrdu duná tres dósis di e vakuna òf un plasibo, siguí pa un dósis di refuerso. E vakuna lo afektá e bakteria ku ta kousa e malesa. Initially it's a little red spot where the bite took place, but then the redness expands. Antibiótika lo por yuda ku e infekshon, pero e no ta wòrdu tratá. E infekshon por ekstendé na e artikulashon, e kurason i sistema nervioso. If there's been a tick and we are uncertain of the length of time this tick has been on our body, in other words, it could be longer than one to two days, uh, we should seek medical attention. Si e vakuna resultá di ta algu sigur i efektivo, Pfizer lo presentá nan solisitut di aprobashon na Merka i Europa na 2025. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y pasando pa entretenimiento den luna di december, Lady Ruth ta bay tene un bes mas un bunita show di Alegria di Ruthie edicion tres. E tema dje show lo ta Holland Aruba Love with a Touch of Christmas y lo por spera algun artista adicional pa acompaña Lady Ruth ariba e scenario di Cas di Cultura. Patrick Everon tin e detayenan. Creativo den nos comunicacion y nos manera di ta. Algo bunita, impresionante den tur e disciplinanan di arte. Alegria di Ruti tres, un one woman show na unda bishitantenan por disfruta di musica, cante, baile y poema na Cas di Cultura, tur presenta pa artista Ruti Frieswijk Bergen. Pueblo di Aruba un bes mas tin oportunidad pa experiencia un tiki di e creatividad di Ruti den accion. Vocero di Departamento di Cultura, Stanley Dabian, ta comparti e detayenan di e show Alegria di Ruti number tres. Lady Ruth One Woman Show aki cu tambe cu un toke di amor di Hulanda y Aruba y tambe un toke den ambiente di Pasco lo bay tuma lugar ariba. 14 di december proximo pa ocho or den Cas di Cultura y nos por bisa nos ta hopi contento di a haya e apoyo financiero di departamento di di UNOCA y nos tin cu bisa semper Lady Ruth ta conoci cu su obra e ta trece cu pasion y amor y pa deleite di e publico cu lo goza y cu ta contribui na esaki. P'esey nos ta pidi pa bo cumpra bo carchi pa apoya e evento aki pa solamente diesinku florin, cual e actividad aki su tur fondo, tur loke cu e ricibi na cu su benta lo bay pa Animal Shelter den e caso aki, paso tanto el a yuda otro instancianan pero ke men e animalnan, nos mascotanan tambe ta importante y pa tin un atencion riba esaki. Despues di dos prestacion exitoso, Ruthie ta tribi di introduci e di tres show cu ta tuma lugar den december. Ruthie ta menciona tambe cu e show aki ta den celebracion di tres etapa importante di su bida. Ku dia dieskuater di desèmber próksimo mi ta tribi bin ku mi di tres show. Manera bo sa wak e logo na hulandes, Leven is het meervoud van lef. Bo mester tin un tiki kurashi bèrdat òf un tiki durf pa bin ku algo, un lokura manera mi a bin pasobra mi no ta profeshonal shownan, pero mi hòbi pa añas i mi ta kumpli sinkuenta aña den farándula ta kanta, baila, skibi, pues E tema, Holland Aruba Love with a Touch of Christmas. Ya e ta three in one, pasobra cu m'a cumpli 65 aña di edad na juni ultimo. Mi ta cumpliendo 45 aña di feliz bida matrimonial na december venidero y Ya, februari ta exact e fecha di 50 aña den farandula, pero cu e actividadnan di locura di carnaval, niun hende ta bin wak Lady Ruth. Niun hende ta bin, p'esei mi no sa hacié na december. Ticketnan ta obtenibel na e siguiente locacionnan y pa solamente diescinco florin. Pues, nan ta obtenibel na Cas di Cultura, Plaza Bookshop, Boekhandel Van Dorp y na Animal Shelter. Dus diescinco florin a keda e prijs di Tur tres show. Pasobra mi ta focus riba mi hendenan di pueblo tambe. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticia. Y nos ta bolbe cu nos segmento internacional cu e dia dos di e fayecimento di Su Mahestad Reina Elizabeth Segundo. Tambe Ibiza a lansa nan website nobo oficialmente. Nos ta bek cu mas di esaki un djis. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, di kon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, aho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so. Ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to 3 days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Ibisa Aruba durante un rueda di prensa djaweps ultimo a anuncia nan website nobo cu lo ta un plataforma pa brinda informacion riba tur loke Ibisa ta ofrece na e comunidad di Aruba. Edgar Erasmus, miembro di management team di Ibisa ta splica mas tocante e website aki y su contenido. Meta di e website ta cu nos kier bay comparti tur actividadnan cu nos ta haci di Ibisa. Ibisa ta un instituto di gobierno y nos ta haci hopi cos pa loke ta e actividad fisico, pero tambe nos ta promove un tiki di e parti di salud. Dus nos ta haciendo asina hopi cos cu nos kier comparti esaki cu comunidad. Anto e website aki lo bay bira un media cu nos lo bay usa pa comunica cu comunidad. E riba e website bo por bai haña e parti di historia. Mi ta kere e departamento Ibisa, prome ku Ibisa nos a tin Idefre, fe aña diesnuebe ochenta i sinku bin ariba. Dus lo bo bai haña un tiki di historia. Tambe lo bo bai wak e aktividatnan ku nos ta hasi. Ibisa ta traha ku tur grupo meta. Dus lo por bai wak tur e aktividatnan, aktividat pa mucha i aktividatnan pa hende grandi. E servisionan ku ku nos ta duna na komunidat, por ehèmpel servisionan manera nos ta presta material pa e organisashonnan ku kier organisá kalke tipo di aktividat físiko, sea ta un sportdag, team building òf karedanan ku ku nos konosé. Tambe bo ta bai haña e riba kon pa hasi esaki, ta bai tin formnan ku bo por usa pa hasi petishon pa esakinan. Tambe algu hopi importante ta ku na Ibisa semper nos tabata haña hopi yamadanan pa e for di e komunidat pa wak, ey mi yu ke hunga basket òf mi yu ke hunga òf bai drenta den un club di karate etc. Dus p'e motibo aki tambe riba e website aki lo bo bai haña e federacionnan cu cu a manda nan informacionnan pa nos y nos a pone esaki tambe na unda e hendenan por haña informacion tambe di e federacionnan riba nos website. Dus e website aki ta hopi bon, dus nos ta kier stimula, motiva tur hende pa subi riba e website pa busca informacion Tur tipo di informacion, si bo no hañ'é riba e website, ainda bo por yama tambe i bisa i asina nos por yuda bo tambe ku e informacion ku bo ta buska. E televidente den nos seccion di farandula, recientemente Freddy Rasta a lansa varios videoclipnan nobo. Pa e motibo aki nos a acerca Freddy pa asina splica nos con e preparacionnan di e videoclipnan aki a bay. Siguientemente nos seccion di farandula. Bon, mi tin casi, mi por bisa, yegando diescinco aña den den e mundo di muziek. Mi a cuminsa den un grupo di rap ora nos ta hoben, den mi mavo. Despues di esey mi a drenta Upgrade Music hunto cu Cheyon cu Ritmo. Anto awoki mi ta trahando riba mi mi proyecto, mi mes un algun solo projects riba mi mes. Mi solo projectnan cu mi a haci desde binti binti mi tin Walk, Chula, Ring di Alarm y awoki mi a saca dos dos di mi canticanan mas nobo es cu ta Backshot y All Night Long. Baby, this could be your favorite song. My head be spinning round and round for you. Every time we play this song and we link up, my girl, we going all night. Awoki mi ta firma bou di kon ta bisa un publishing label hopi grandi mundial esta Sony. Mi ta firma specificamente bou di Sony ATV cu ta situa na Hulanda. Esey ta un oportunidad hopi grandi pa nos riba e isla. Esey ta loke ta parti di mi loke ta binti binti dos y bou di Sony mi a saca algun cantica tambe. Awor ke mi tin manera mi ta bisa mi tin Backshot ku Tribal Kush. Backshot ta un éksito basta bon tambe, basta grandi. Tribal Kush ta un par di gai, un grupo di gai, dos gai eigenlijk sorry, dos gai, un di Aruba, un di Hulanda i awor ke nan ta bezig ta resaltá internashonalmente ku nan kantikanan mas grandi. Nan ta riba over di sesenta i piko miyon plays, views, streamings riba nan kantikanan i nan a forma parti di mi kantika akinan tambe i nos a filma e clip akinan tambe na Aruba, esei ta Backshot. Backshot um, op zich, e ta, e ta, mi a haña e ritmo di un guy Phil Hunt, tambe ta un Rubiano eigenlijk, bibando na Alemania. Um, el a manda e ku e guynan di Tribal Kush huntu nan dos a produci loke ta e, e, e ritmo di Backshot. Ami a skibi tur kos of mi pida, cual ta mas tanto dje cantica. Ami ta skibi tur, mas tanto kos ku mi canta, mi mes ta skibi. Um, dus ami a skibi e parti di e cantica ei, nos a clip na San Nicolas. Uh, bandi bandi e refineria nos a, nos a tira e video y tambe na D22 bandi Kooiman Dakota. Nice pretty face with your waistline too. Wanna come for the make you say I do. Pass me your number, let me FaceTime you. And let me see now FaceTime you. It's time to I put it on you. Let me put it on you. I see you nice when you dress up in your jumper. I miss a girl, but so why not drop your bumper? Apart di Backshot nos tin All Night Long ku a wòrdu filmá te den Colombia, m'a bai Cartagena pa nos filma e video ku un artista di Colombia tambe esta Andrés Cooper i e producer di Spaña ku ta Rafa BM. Nos tur a topa huntu na Cartagena, Colombia i einan ta unda nos a filma e videoclip. All Night Long ta un proyecto tambe cu mi a haña e e instrumental, mi a haña e pieza for di e producer cu ta Rafa. Andres ta un artista di Colombia, el a contact mi, el a message mi riba Instagram, el a bisa mi cu e lo ke traha hunto cu mi, anto mi a bai scucha su canticanan y mi a gusta su su conceptonan, mi a gusta su style, mi a gusta su muziek. Dus nos tur dos a agree hunto pa nos traha riba e cantica. Mi a bai Cartagena hunto cu un amigo di akinan di mi pa documenta full e, e, e trip cu tambe ta riba um, YouTube. Bo wak e video di full nos trip na Colombia riba YouTube. Nan a, a handle mas tanto di e clip, mi por bisa, um, e gainan di Colombia, nan a, uh, como ta bisa, nan a skibi e storia, nan a, te, nan a kies e, e locations, e modelonan en zo. Um, pero loke ta e muziek, mas tanto a nos akinan na Aruba a, a, a caba di hasi, ma haya e ritmo for di Rafa. Anto ami a skibi e letra, algun kos di den e ritmo tambe nos a edit akinan pa agrega na e ritmo di di Colombia y esei a bira nos proyecto di All Night Long. Chula tin Lumino, Lumino ta di Congo, Africa. Tambe ta un oportunidad hopi grandi cu mi a haña, danki na Edward Silberi, esun cu a traha e videoclip. El a forma parti di e planning di di tur loke ta trata e cantica y di mes el a traha e video. Y Lumino ta un artista di afo y el a gusta e concepto, el a scucha e concepto, el a gust'e y el a bay, el a bay, el a agree pa pa duna su parti. El a manda su pida den menos cu dos dia y asina e cos a hinca den otro. Su pida di e video, den videoclip bo ta mira su pida filma tambe. Su pida ta filma na Africa y nos pida ta aki na Aruba y hunto nos a trae videoclip un mixer together. Subi Spotify, subi Instagram, YouTube, follow, subscribe, stream. Mas cantica nobo na caminda y dime sin mi followers, sin e supportersnan nos como artista no por logra net nada. Dus un bia mas danki na tur esnan cu ta support mi, esnan cu ta stream mi muziek, esnan cu semper ta volg mi, keda up to date cu e cosnan. Hopi danki pasobra sin boso mi no lo por sigui. Y pa esnan cu no ta volg ainda, subi Spotify, subi Instagram, subi Facebook, subi YouTube, subi tur caminda. Anto follow Freddy Rasta, so hopi cos na caminda coming. Love. Y den nos segmento internacional, mundo henter ta den luto p'e fayecimento di Su Majestad Reina Elizabeth Segundo. Como tambe lidernan mundial ta recorda Reina Elizabeth cu a fayece na su 96 aña di edad. Su Mahestad ta wordo describi como un persona cu un personalidad extraordinario, como tambe un figura importante entre e monarcanan europeo y un inspiracion pa nos tur. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Con sus siete décadas como monarca, Isabel II fue la reina que más tiempo permaneció en el trono de la Gran Bretaña. Elizabeth Alexandra Mary nació en Londres el 21 de abril de 1926. La hija mayor de los reyes Jorge VI e Isabel fue educada en casa por preceptores privados. Isabel II no estaba destinada a ser reina, pero la abdicación de su tío Eduardo VIII la colocó en el camino de la sucesión. Su coronación en 1953 fue la primera en ser televisada. En 1947 contrajo matrimonio con el príncipe Felipe de Grecia y Dinamarca, con quien tuvo cuatro hijos, Carlos, Ana, Andrés y Eduardo. El 9 de abril del 2021, su esposo, el príncipe Felipe, duque de Edimburgo, falleció dos meses antes de cumplir 100 años y 12 días antes de que ella misma cumpliera los 95 años. El matrimonio de Isabel II fue el más duradero en la historia de la familia real. La pareja permaneció unida más de 74 años. Un monarca británico es soberano de 16 estados independientes, 10 de ellos están en América, incluyendo a Canadá. El reino de Isabel II recorrió la segunda mitad del siglo XX e incluyó la Guerra Fría, el Brexit y la pandemia de coronavirus. Celebró jubileos de plata, oro, diamante, zafiro y platino. La norma que regula la sucesión al trono británico sufrió una enmienda en 2013, por lo que se establece que tienen preferencia los hijos nacidos en primer lugar con independencia de su sexo, eliminando la prevalencia histórica de los varones sobre las mujeres. El orden sucesorio establece que su hijo mayor, el príncipe Carlos de Gales, ascenderá al trono siguiendo a su madre, la reina Isabel II. Canadá está de luto por la muerte de la reina Isabel II. Hoy las banderas han sido izadas a media asta. Y es que hay que recordar que este país, antiguo dominio del Reino Unido, desde su creación en 1867, se estableció como una monarquía parlamentaria en la cual el monarca británico sigue siendo el jefe de Estado. En un breve pero emotivo mensaje, el primer ministro Justin Trudeau dijo que Canadá echará de menos a la reina, quien visitó en 22 ocasiones al país. En Ottawa, la gente ha comenzado a pagar tributo a Isabel II en un libro de condolencias colocado en Rideau Hall, que es la residencia oficial de la gobernadora general representante del trono británico. En eventos públicos se han comenzado a guardar un minuto de silencio. Ayer por la noche, las luces de monumentos y edificios públicos como la CN Tower, una de las torres más altas del mundo, fueron apagadas en señal de luto. Y aquí en Toronto, el cantante británico Elton John rindió un sentido homenaje durante su concierto a la reina con quien tenía una relación muy cercana. Se prevé que el día del funeral sea declarado un día de luto oficial y que el primer ministro convoque al Parlamento para aprobar una resolución de lealtad al monarca entrante. En tanto, en las ceremonias de ciudadanía, los nuevos canadienses han comenzado a jurar lealtad al rey Carlos III, nuevo rey de Canadá. Desde el Palacio de Buckingham, donde a estas horas de la noche sigue llegando gente para traer flores y para rendir tributo a la reina Isabel II. Han empezado a llegar la gente aquí primero de la tarde cuando han tenido noticia del estado grave de salud de la reina. Mucha gente se acercaba aquí únicamente para dar ánimos y desearle lo mejor a la monarca y también para estar cerca los unos de los otros. Sabía que algo malo estaba pasando, pero no se sabía exactamente cuál era la situación de la reina, hasta que a media tarde han visto que la bandera que hay en el Palacio de Buckingham bajaba hasta medio mástil, la bandera británica, y la reina, entonces han percatado que la reina había fallecido. Ha sido es un día muy triste para los británicos, un día también histórico, ya que Isabel II era la reina más longeva del Reino Unido, con 70 años en el poder. La mayoría de los británicos no han conocido otro rey ni otra reina. Era una persona que estaba muy presente en el día a día de los británicos. El príncipe Carlos se ha convertido en Carlos III de Inglaterra, nombrado en una ceremonia privada e íntima, con la asistencia de apenas unos centenares de personas en el Palacio de St. James, que se encuentra aquí junto a Buckingham, pero no va a ser coronado hasta que pasen unos meses. La reina tardó más de un año en ser coronada. Hemos hablado con algunos ciudadanos británicos para ver cómo les había afectado la pérdida de la que era su reina. ¿Qué significa la muerte de la reina aquí en el Reino Unido? Bueno, pues la reina Isabel II ha sido la reina más longeva del Reino Unido y por consiguiente dos generaciones han tenido que vivir bajo su reinado. Ella ha sido una imagen muy, muy importante para todas las personas del Reino Unido y yo diría que también ha creado un impacto en el mundo entero. Hoy pues se vive un luto muy grande aquí en Londres y pues en todo el país y la gente todavía está procesando lo que está sucediendo en este momento. ¿Y cómo describirías las escenas vividas aquí? Tristes. Yo creo que muchas personas eh, han tenido un gran impacto, principalmente por todo lo que ha sucedido. Creo que todavía están digiriendo la información y pues veremos que toda esta semana me imagino que estarán eh, expresando esa tristeza y expresando también esos tributos y el cariño que le tenían a ella. ¿Cómo, cómo te has enterado de la, del fallecimiento de la reina? Pues me he enterado porque mi hermano me ha escrito un mensaje y ha sido muy triste. Eh, ¿Qué significa la reina para los británicos? Es que es nuestra reina, ¿no? Yo soy española pero, y llevo poco tiempo viviendo aquí, pero es nuestra reina, entonces es muy triste. Y creo, es que no creo que, que pueda haber otra reina igual, la verdad. Desde Londres, Daniel Postico para Telearuba. La reacción a la muerte de la reina Isabel II por parte de los líderes mundiales llega a los pocos minutos del anuncio oficial. En Estados Unidos, el presidente Joe Biden llamó a la monarca una presencia constante y una fuente de consuelo y orgullo para generaciones de británicos. Su Majestad, la reina Isabel II, fue más que una monarca. Ella definió una era. Su legado ocupará un lugar preponderante en las páginas de la historia británica y en la historia de nuestro mundo. En su red social llamada Truth, el expresidente Donald Trump elogió su servicio excepcional para su gente. El expresidente Barack Obama dijo que la reina Isabel II estaba definida por la gracia, la elegancia y una ética de trabajo incansable, desafiando las probabilidades y las expectativas puestas en las mujeres de su generación. Las Naciones Unidas hablaron a través de su vocero. Fue una presencia tranquilizadora a lo largo de décadas de cambios radicales, incluida la descriminalización de África y Asia y la evolución del Commonwealth. En Europa, el primero en recordarla fue el francés Emmanuel Macron con un retrato de la reina y también Volodymyr Zelensky de Ucrania envió su sentido pésame. La recuerdo como una amiga de Francia, una reina de buen corazón que ha dejado una impresión duradera en su país y su siglo. En América Latina, varios líderes recordaron a Isabel II, desde Venezuela a Ecuador, mientras el primer ministro de Canadá, Justin Trudeau, se conmovió hablando de ella. Canadá es miembro del Commonwealth británico. She was one of my favorite people in the world. Ella era una de mis personas favoritas en todo el mundo y la voy a extrañar mucho. Boris Johnson, ex primer ministro de Reino Unido, quien vio a la reina el martes para presentarle su renuncia, dijo en Twitter que este es el día más triste para su país. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Y televidente, asina tambe nos a yega na final di un otro Telenoticia. Pasa un feliz anochi, un feliz fin di siman.